حتي قادش عيد جدال وعيد قداش شمي غبا بألما دברה خيرותי ويمليخ מלכותי בחיי חון וביומי חון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה בעגלה ובזמן קריב ואימרו אמן יהש מירה במבורך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואימרו אמן.